Пермь хулинче Общество палати йӗркеленӗ Сообщество форум вӗҫленчӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсемпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен 1000 ытла ҫын хутшӑннӑ унта. Чӑваш Енри икӗ программа пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Максим Забалуев Чӑваш Республикинче автомобилистсен ассоциацине ертсе пырать. Ҫул ҫинчи йӗркепе право культурине аталантарас тӗллевпе Максим тӑтӑшах ҫӗнӗ майсем шырать. Хальхинче вӑл «Хӑрушлӑхсӑр ҫул» проект сӗнет. Ятарлӑ приложени урлӑ, калӑпӑр, аварисемпе ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑк пирки пӗлме май пулӗ. Унсӑр пуҫне мастер-классем ирттересшӗн. Опытлӑ водительсем тин ҫӳреме пуҫлакансене ҫул ҫинчи кӗтмен лару-тӑруран мӗнле тухмаллине вӗрентӗҫ. Программӑна Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тӑхӑр регионта хута ярасшӑн вӑл. Иккӗмӗш ҫӗнтерӳҫӗ «Эпӗ гражданин» ҫамрӑксен юхӑмне ертсе пыракан Роман Васильев. Вӑл Конституцие тата суйлав йӗркине пӗлме май паракан квест-вӑйӑ сӗнет. Унпа Чӑваш Республикинче тата Атӑлҫи регионӗсенче 5000 яхӑн ҫамрӑк паллашнӑ ӗнтӗ. Халӗ ҫӗнӗ ыйтусем хатӗрлесе вӑййа йӗркелекенсем Раҫҫейри 40 региона ҫитесшӗн. Чӑваш ҫамрӑкӗсен пуҫарӑвӗсем Раҫҫей Общество палатин Перспектива проекчӗн пулӑшӑвне пӗрремӗш хут тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Олег Якимов.